Hommage aux scientifiques qui ont risqué ou sacrifié leur vie pour défendre leurs convictions et la valeur de leurs recherches. Barry Marshall, un médecin australien, est entré dans l'histoire de la médecine en osant mettre en jeu sa propre santé pour prouver une hypothèse révolutionnaire. Dans les années 1980, avec son collègue pathologiste Robin Warren, il soupçonnait qu'une bactérie, Helicobacter pylori, était la cause principale de la gastrite et des ulcères, alors que la communauté médicale croyait fermement que ces maladies provenaient uniquement du stress, de l'acidité ou de l'alimentation. Pour démontrer sa théorie, Marshall mena plusieurs recherches, mais ses expériences sur les animaux ne parvenaient pas à montrer clairement le rôle de la bactérie. Frustré par le scepticisme de ses pairs et déterminé à apporter une preuve irréfutable, il prit une décision audacieuse, s'inoculer lui-même la bactérie. En 1984, il avala volontairement un bouillon contenant une culture d'Helicobacter pylori. Quelques jours plus tard, il développa de violents symptômes, nausées, douleurs abdominales, vomissements et une gastrite sévère confirmée par une endoscopie. Cette auto-expérimentation démontra de façon spectaculaire que la bactérie pouvait infecter un individu sain et provoquer une inflammation de l'estomac. Par la suite, Marshall prit des antibiotiques, ce qui fit disparaître ces symptômes et la bactérie, prouvant en même temps l'efficacité du traitement. Cette démonstration changea radicalement la compréhension des ulcères, on passa d'une vision psychosomatique à une cause infectieuse et donc traitable par antibiotiques. Le geste de Marshall fut jugé téméraire, voire fou par certains, mais il permit de bouleverser des décennies de croyances médicales. En 2005, lui et Warren reçurent le prix Nobel de médecine pour cette découverte capitale. L'expérience personnelle de Marshall demeure un exemple frappant de courage scientifique, de détermination et d'auto-expérimentation poussée à l'extrême au service de la vérité médicale.